Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore ini di Desa Jati ya, Kecamatan Udanawu. Cuaca mau hujan lor. Ini anginnya datang kencang sekali ya. Ini daun-daun sampai berguguran semua ya. Angin kencang. Semoga nanti waktu turun hujan anginnya sudah nggak ada ya. Cuaca 2 hari 3 hari ini panas sekali ya teman-teman. Tapi hari ini pukul 2 sudah mendung. Tadi panas dari pagi sampai siang. Sekarang jam 2 cuaca sudah mendung. Itu terdengar sudah gemuruh ya, suara gluduk